FPI iteka ryawe, iteka ryanje. Fraternité de Patriotes Ineza. Muri iki gihe Abarundi bari mu bihe bavuga ko hari ubukene, batamerewe neza. FPI izanye iki kugira ngo izamure ubwo buzima bw'Abarundi bariguma bidoga bavuga yuko batamerewe neza? FPI tuzaniye iki? Ubwa mbere, muri FPI twebwe dushingiye cyane ku bisata bitanu nyamukuru bidutuma twumva yuko dushobora gutora inyishu ingorane z'Abarundi muri kino gihe, mbere ndetse no muri kino gihe no mu bihe nka vyose. N'ivyo bisata bitanu igihugu gihagararako. Igisata ca mbere ni ubuntu bw'abarongozi. Igisata kigira kabiri ni igisata c'ubutunzi. Igisata kigira gatatu ni igisata c'imibano. Igisata kigira kane ni igisata c'inyubako, ivyo bita infrastructure. Igisata kigira gatanu ni igisata c'ibizokurikira. Iyo mvuze nti igisata ca mbere ni igisata c'abarongozi, ubuntu bw'abarongozi, nuko tumara kwemera ko igihe cose ibintu byose tuzoshaka gutunganya vy'iki gihugu tudashingiye ku bantu beza b'akarorero mu gihugu, ngo twumve yuko tumenye ko imbere y'ubwenge habanza kuba abantu, habanza kuba umutima w'abantu. Ivyo tukavyiyobagiza, tukibaza yuko gutora dutora uwo tubonye wese ngo nuko ari mu mugambwe ukomeye canke nde, ntitushishoze ngo twiyumvire abantu b'umutima, ibindi byose dukora bizopfa. Nico gituma muri FPI dushingira ku cambere yuko twigisha abantu ya mico y'Ikirundi, tuyigarukeko kugira ngo abantu batorwa babe ari abantu bafise umutima, wa mutima w'ubuntu, abantu bafise ikibabagwe, abantu bafise urukundo. Muri politike hagaruke ico kintu. Kuvuga ngo politike ngo nta gukundana, abantu bakagera naho bavuga ngo muri politike ngo nta rukundo rubamwo, ngo habamwo inyungu gusa, nivyo twatakariyemwo muri politike. Baramura abantu b'indyarya, turamura abantu b'ubube gito bwose, ku buryo atana kimwe tuba tucubaha. Ico rero twakigize igisata nyamukuru kugira ngo tubimenye neza kandi tubihagarareko. Igihe cose ku mutumba iwanyu muzotora umuntu w'igito, igihe cose kw'ikomini iwanyu muzotora umuntu atagira urukundo, igihe cose mu gihugu canyu muzotwarwa n'umuntu adatahura abandi, muze mumenye ko igihugu canyu kijakaye. Ivyo tubishingire ko tunavyigisha abana bacu babimenye. Nivyo bitangura, ibindi vyose vyofuma bibura. Mugabo mufise umurongozi mwiza, umurongozi afise umutima wumva, umurongozi yumva ubutungane, yumva abandi, atahura, ivyo bintu tubigira igisata gikomeye. Nta n'ahandi uzovyumva, bose bakwereka yuko ngo uhabaye wese ngo arico kimwe n'uwundi. Ivyo ntituvyemera. Igisata kigira kabiri ni igisata c'ubutunzi. Ico gisata c'ubutunzi gihurikiyemwo ibintu nyamukuru novuga nka bine: n'uburimyi n'ubworozi, nibiraba amafaranga y'igihugu, ingene atozwa, ingene ashika mu kigega akagishikamwo kugira ngo akore ivyo yagenewe. Ni igisata kiraba ubudandaji, ingene ibintu byose vyo mu gihugu kuva birimwe, ingene bidandazwa, ingene amasoko atangwa, ico kintu cyose gushikaho giherera. Ikigira kane ni ingene ivyo byose bitunganywa ufatiye ku baba bariko barabikora badakora no mu mareta, ico bita secteur privé, abikorera ivyabo. Abo bantu bose ingene babikora dutegereza kubishingirako kugira ngo tubirungikemwo amahera ahagije bikogwe. Gifatanye rero na kimwe ca mbere nakubwira, tukaba turongowe n'abantu bafise umutima. Ico gisata nico gikunda gupfa mu gihugu, gituma abantu bose baba indyarya, ugasanga bwa burimyi ntibabushizemwo uburyo, ugasanga bwa bworozi ntawabwitayeho, ugasanga ya mahera ya leta yaranyurujwe, ugasanga bwa budandaji buriko bukora abadakwiye kubukora, ugasanga bya bintu byose vyitwa abikorera utwabo vyarapfuye, vyarafutanye, igihugu kiba kijakaye. Igisata kigira gatatu nyamukuru ni igisata c'imibano. Ni igisata kidasanzwe. Iyo tuvuze imibano twumva kwigisha abana bacu kugira baheze amashuri, ni amagara yabo ingene tuyafata. Ico bivuze ni kwiyumvira kazoza k'abo bantu bose aho bari mu byo nokwita sécurité sociale. Ivyo bintu ingene tubifata, ntitubifata iminenegwe, aho baba ingene bitunganije kuva bari abana, kuko ibi bintu byose turiko turavuga kugira ngo tubibemwo nuko tuba abantu b'agaciro: kuba abantu bafise amagara meza, kuba abantu bize amashuri bagaca ubwenge, kuba abantu bafise aho baba bakubahwa, bakagira ivyo barimwo. Ivyo bintu bikaduha agaciro nk'abantu, nivyo bita imibano. Imiryango ntisubire kujyana, abantu babe magiriranyire, bamenye ivyo bivuze. Ivyo bintu byose bica bizana iteka n'itekane ku bantu. Igisata kigira kane gifatana n'ivyo ni igisata bita c'inyubako. Ntidushobora kuba ahantu twiyumvira gutera imbere tutazi kubaka igihugu cacu, umwe wese yibaza ko yubaka ibyo abonye. Gutunganya igihugu aho abantu baba, uno munsi Abarundi turiko tuba imiliyoni 14, mu myaka ikurikira tuzoba imiliyoni 15, 20. Mbega iki gihugu tuzokibamwo gute, umwe wese ashinga imambo yiwe aho abonye? Gutegura rero ingene igihugu cubakwa biza gutuma bya bintu byose twavuga umenya aho bishira, naho ushira ibisagara, aho ushira amakomine, aho ushira abantu bakoranyira, kugira ngo aho ugwiriza umwimbu uhamenye, aho abantu baba uhamenye, maze igihugu cawe cubakike, kibe igihugu c'iteka. Igisata kigira gatanu nibizokurikira. Igihe ibintu ndiko ndabivuga tugashobora kubirema nka FPI ni vyiza, mugabo tutaremye abazodukurikira, tukaza kubuza abandi kugira ya ma association, tukaza kubuza abandi gutunganya imigambwe myiza, tuzoshobora gusaza tubura abadusubirira. Gutunganya rero ibikurikira ni ikintu c'akamaro mu gihugu, aho umenya uti: "Umwana nareze mu ishuri azonsubirira, nzoba nabaye umutama, mbega ninde azodusubirira?" Kizire rero ko tumwa tubwira abana bacu ngo nibo basamuragwa, ngo nabande, maze tureke turere igihugu gitamanzura, ejo inyuma yacu habe abandi, tutabwira abantu ngo tuzoguma ngaha ngo gushika ngo isiremuye. Ico gisata ca gatanu ni igisata nyamukuru gituma vision zidahagarara, zija kure cane. Ibihugu ugasanga bimaze imyaka 200, imyaka 300 bitekanye, ababiremye batakihari. Kudashobora kurema ivyo bintu bidutuma twama mu makimbirane, aho umwe wese abwira umwana we ngo niwe uzonsubirira mwana, aho kwibuka ko incabwenge Imana yaduhaye, abo umutima Imana yaduhaye buzuye mu gihugu cose, batari twebwe n'imiryango yacu gusa. Ngivyo ibisata tugiye gukorerako. Twifuza ko abantu bose bamenya muri iki gihugu, batahura ingene igihugu kiremwa.